Pāhītikasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekasamayaṃ bhagavā tāvattiṃsaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho āyasmā ānando pubbaṇhasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya tāvattiṃsaṃ vināya bhavesi. Tāvattiṃsaṃ vināya chetvā passa pattapīḷaparā bhikkhavo yena pubbārāmo nikkharamatupassado tenupasaṅkami divā viharāya. Tena kho pana samayena rājā Pasenadi Kosalo ekapuṇḍarikaṃ nagaṃ abhirūhetvā tāvattiṃsā niyyānti divā divasaṃ. Tadā kho rājā Pasenadi Kosalo āyasmantaṃ ānandaṃ dūrato vā gacchantaṃ disvāna sirīmaṇḍaṃ mahābhāgaṃ āmantesi: Āyasmā no လုပ်ကြပါဦး။ Tadā kho rājā Pasenadi Kosalo āyasmantaṃ ānandaṃ dūrato vā gacchantaṃ disvāna sirīmaṇḍaṃ mahābhāgaṃ āmantesi: Āyasmā no eso sabbasirīvattā ānandoti. Evaṃ mahārājā āyasmā eso ānandoti. Atha kho rājā Pasenadi Kosalo ariyaṃ purisaṃ āmantesi: Ehi tvaṃ āmo purisa yenāyasmā ānando tenupasaṅkama. Upasaṅkamitvā mama vacanena āyasmato ānandassa parisuddhitaṃ vadeyyaṃ. Rājā bhante Pasenadi Kosalo āyasmato ānandassa parisuddhitaṃ vadatīti. Evañca vadeyyaṃ, saciṃ bhante āyasmato ānandassa na kiñci sāyikaṃ karaṇīyaṃ. Āgametu kira bhante āyasmā ānando buddhānukampaṃ upādāyāti. Evaṃ dvādiko so puriso ariyaṃ Pasenadissa Kosalassa parisutvā yenāyasmā ānando tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā āyasmantaṃ ānandaṃ vivaretvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhito kho so puriso āyasmantaṃ ānandaṃ idamavoca: Rājā bhante Pasenadi Kosalo āyasmato ānandassa parisuddhitaṃ vadati. Evañca vadeyyaṃ, saciṃ kira bhante āyasmato ānandassa na kiñci sāyikaṃ karaṇīyaṃ. Āgametu kira bhante āyasmā ānando buddhānukampaṃ upādāyāti. Adhivasesi kho āyasmā ānando tuṇhībhāvena. Atha kho rājā Pasenadi Kosalo yāvattiṃsaṃ nāgassa pubbe nāgena gantvā nāgaṃ pañcoritvā paṭiggaho yenāyasmā ānando tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā āyasmantaṃ ānandaṃ vivaretvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhito kho rājā Pasenadi Kosalo āyasmantaṃ ānandaṃ idamavoca: Sace bhante āyasmato ānandassa na kiñci sāyikaṃ karaṇīyaṃ. Sādhu bhante āyasmā ānando yena sīlavatiyā natiyā thiraṃ tenupasaṅkametu anukampaṃ upādāyāti. Adhivasesi kho āyasmā ānando tuṇhībhāvena. Atha kho āyasmā ānando yena sīlavatiyā natiyā thiraṃ tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā aññatra samaye rukkhamūle paññatte āsane nisīdi. Atha kho rājā Pasenadi Kosalo yāvattiṃsaṃ nāgassa pubbe nāgena gantvā nāgaṃ pañcoritvā paṭiggaho yenāyasmā ānando tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā āyasmantaṃ ānandaṃ vivaretvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhito kho rājā Pasenadi Kosalo, āyasmantaṃ Ānandaṃ idamavoca: Idha bhante āyasmā Ānando atthaddharetīti. Tathūti. Alaṃ mahārājā nisīda tvaṃ nisinno ayaṃ sagge āsaneti. Nisīdi kho rājā Pasenadi Kosalo pañcasiyā āsane. Nisīdi kho rājā Pasenadi Kosalo āyasmantaṃ Ānandaṃ idamavoca: Ketu kho bhante Ānanda so bhagavā tathārūpaṃ āyasmā sārasmācariya svantagāyasmācāro uparambho samaṇehi brāhmaṇehīti. Na kho mahārājā so bhagavā tathārūpaṃ āyasmā sārasmācariya svantagāyasmācāro uparambho samaṇehi brāhmaṇehi viññūhīti. Kiṃ pana bhante Ānanda so bhagavā tathārūpaṃ vacīsmācārampi ñāṇavannosmācārasmācariya svantavaṇṇosmācāro uparambho samaṇehi brāhmaṇehīti. Na kho mahārājā so bhagavā tathārūpaṃ samaṇosmācārasmācariya svantavaṇṇosmācāro uparambho samaṇehi brāhmaṇehi viññūhīti. Icchariyaṃ bhante abbhutaṃ bhante majjhaṃ yaṅkiñci mayaṃ bhante na sikkhiṃ paññena paripūretuṃ. Taṃ bhante āyasmatā Ānandena paññassa veyyākaraṇena paripūritaṃ. Ye te bhante bālā abhayattā ananuvijjā apariyogāhetvā parittaṃ vaṇṇavā vaṇṇavā bhāsanti, na mayhaṃ tassa rāto paccāgissāma. Ye pana te bhante paṇḍitā viyattā medhāvino anuvijjā apariyogāhetvā parittaṃ vaṇṇavā vaṇṇavā bhāsanti, mayhaṃ tassa rāto paccāgissāma. Katamo pana bhante Ānanda kāyasmācāro uparambho samaṇehi brāhmaṇehi viññūhīti. Yo kho mahārājā kāyasmācāro akusalo. Katamo pana bhante kāyasmācāro akusalo? Yo kho mahārājā kāyasmācāro sāvijjo. Katamo pana bhante kāyasmācāro sāvijjo? Yo kho mahārājā kāyasmācāro sabyāpajjo. Katamo pana bhante kāyasmācāro sabyāpajjo? Yo kho mahārājā kāyasmācāro dukkhavipāko. Katamo pana bhante kāyasmācāro dukkhavipāko? Yo kho mahārājā kāyasmācāro attabyāpādāyāpi saṃvattati, parabyāpādāyāpi saṃvattati, ubhayabyāpādāyāpi saṃvattati, tattha kusaladhammāpi vattanti, kusaladhammā pariyāyanti. Evarūpo kho mahārājā kāyasmācāro uparambho samaṇehi brāhmaṇehi viññūhīti. Katamo pana bhante Ānanda vacīsmācāropi ñāṇavaṇṇosmācāro uparambho samaṇehi brāhmaṇehi viññūhīti. Yo kho mahārājā manosmācāro akusalo. Katamo pana bhante manosmācāro akusalo? Yo kho mahārājā manosmācāro sāvijjo. Katamo pana bhante manosmācāro sāvijjo? Yo kho mahārājā manosmācāro sabyāpajjo. Katamo pana bhante manosmācāro sabyāpajjo? Yo kho mahārājā manosmācāro dukkhavipāko. Katamo pana bhante manosmācāro dukkhavipāko? Yo kho mahārājā manosmācāro attabyāpādāyāpi saṃvattati, parabyāpādāyāpi saṃvattati, ubhayabyāpādāyāpi saṃvattati, tattha kusaladhammāpi vattanti, kusaladhammā pariyāyanti. Evarūpo kho mahārājā manosmācāro uparambho samaṇehi brāhmaṇehi viññūhīti. Ketu kho bhante Ānanda so bhagavā sabbesañceva kusalānaṃ dhammānaṃ pahānaṃ vaṇṇetīti. Sabbakusaladhammapahīno kho mahārājā Tathāgataṃ kusalā dhammā samannāgatoti. Katamo pana bhante āraṇakāyasmā sāro anupārambho samaṇehi brāhmaṇehi viññūhīti? Yo kho mahārājā kāyasmā sāro kusalo. Katamo pana bhante kāyasmā sāro kusalo? Yo kho mahārājā kāyasmā sāro anāvuso. Katamo pana bhante kāyasmā sāro anāvuso? Yo kho mahārājā kāyasmā sāro abyāpajjho. Katamo pana bhante kāyasmā sāro abyāpajjho? Yo kho mahārājā kāyasmā sāro sukhāvipāko. Katamo pana bhante kāyasmā sāro sukhāvipāko? Yo kho mahārājā kāyasmā sāro nivaṭṭa byāpādāyāpi saṃvattati, nāparabyāpādāyāpi saṃvattati, naubhayabyāpādāyāpi saṃvattati. Tañca kusaladhammapariyāyenti, kusaladhammāpi vattanti. Evarūpo kho mahārājā kāyasmā sāro anupārambho samaṇehi brāhmaṇehi viññūhīti. Katamo pana bhante ānandavantāyasmā sāro bhiyārammaṇosmā sāro anupārambho samaṇehi brāhmaṇehi viññūhīti? Yo kho mahārājā manosmā sāro kusalo. Katamo pana bhante manosmā sāro kusalo? Yo kho mahārājā manosmā sāro anāvuso. Katamo pana bhante manosmā sāro anāvuso? Yo kho mahārājā manosmā sāro abyāpajjho. Katamo pana bhante manosmā sāro abyāpajjho? Yo kho mahārājā manosmā sāro sukhāvipāko. Katamo pana bhante manosmā sāro sukhāvipāko? Yo kho mahārājā manosmā sāro nivaṭṭa byāpādāyāpi saṃvattati, nāparabyāpādāyāpi saṃvattati, naubhayabyāpādāyāpi saṃvattati. Tañca kusaladhammapariyāyenti, kusaladhammāpi vattanti. Evarūpo kho mahārājā manosmā sāro anupārambho samaṇehi brāhmaṇehi viññūhīti. Kiṃ pana bhante ānanda so bhagavā sabbesaññeva kusalānaṃ dhammānaṃ upasamānaṃ vaṇṇetīti? Sabbakusaladhammapahīno kho mahārājā tathāgato kusaladhammasamannāgatoti. Issariyaṃ bhante abbhutaṃ bhante yāva subhāsitaṃ cittaṃ bhante āyasmatā ānandena. Iminā ca mayaṃ bhante āyasmato ānandassa subhāsitena attamanā abhiratā. Evaṃ attamanābhiratā ca mayaṃ bhante āyasmato ānandassa subhāsitena. Tasseva bhante āyasmato ānandassa hatthena ratanaṃ kappeyya, hatthena ratanampi mayaṃ āyasmato ānandassa daṭṭheyāma. Tasseva bhante āyasmato ānandassa addharatanaṃ kappeyya, addharatanampi mayaṃ āyasmato ānandassa daṭṭheyāma. Tasseva bhante āyasmato ānandassa kāmāvaraṃ kappeyya, kāmāvarampi mayaṃ āyasmato ānandassa daṭṭheyāma. Api ca bhante mayampidaṃ jānāma, netaṃ āyasmato ānandassa kappatīti. Ayaṃ me bhante pahītikāriññā maṅgalena janasatthunā averena puttena vaṇṇariyā pakkhipitvā pahītā soḷasatamā āyāmena aṭṭhatamā vitthānena. Taṃ bhante āyasmā ānando paṭiggaṇhātu anukampaṃ upādāyāti. Alaṃ mahārājā paripuṇṇaṃ me cīvaranti. Ayaṃ bhante asīlavatenapi diṭṭhā āyasmatā cevāya ānandena amhehi ca yathā uparipambati mā me kho appaṭipavuṭṭho hoti. Atthāya asīlavatenapi upato kulāni saṃvisantanti gacchati. Evameva kho bhante āyasmā ānando imāya pahītikāya attano ticīvaraṃ karissati. Yaṃ pana āyasmato ānandassa purāṇaṃ ticīvaraṃ, taṃ sabbamāsānehi saṃvipassati. Evaṃ yamhākaṃ dakkhiṇā saṃvisantanti me gamissati. Paṭiggaṇhātu bhante āyasmā ānando pahītikanti. Paṭiggaṇhesi kho āyasmā ānando pahītikaṃ. Atha kho rājā pasenadi kosalo āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca: Handa āsarāti mayaṃ bhante ānandakiccāma, mayaṃ bahukaraṇīyāti. Yantarāni tvaṃ mahārājā kālameyyasīti. Atha kho rājā pasenadi kosalo āyasmato ānandassa bhāsitaṃ abhinanditvā anumoditvā uṭṭhāyāsanā āyasmantaṃ ānandaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā abhikkāmi. Atha kho āyasmā ānando silabhikkhantassa ādiyo pasenadissa kosalassa siyā bhagavā tiṇṇannūpāsakame upāsakametvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā ānando yāvatako ahosi yena pasenadinā kosalena santena kataṃ sallāpo taṃ sabbaṃ bhagavato ārocesi. Tañca pācittikaṃ bhagavato bhāsasi. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Lābhā bhikkhave ariyo pasenadissa kosalassa, dullatthā lābhā bhikkhave ariyo pasenadissa kosalassa. Ayaṃ rājā pasenadi kosalo labhati ānandaṃ dassanāya, labhati payirupāsanāyāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Pācittikasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Aṭṭhamaṃ. Dhammasediyasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati mettārūpaṃ nāma saccānanigamo. Tena kho pana samayena rājā pasenadi kosalo nagarakaṃ anuppatto hoti kenaci devakaraṇīyena. Atha kho rājā pasenadi kosalo dīpaṅkarāyanaṃ āmantesi: Yo cehi dīpaṅkarāyana bhaddāni bhaddāni yānāni uyyānabhūmiṃ gacchāma subhūmiṃ dassanāyāti. Evaṃ bhanteti kho dīpaṅkarāyano ariyo pasenadissa kosalassa paṭissutvā bhaddāni bhaddāni yānāni yojapitvā ariyo pasenadissa kosalassa pavedesi: Yuttāni kho te devā bhaddāni bhaddāni yānāni yantarāni kālameyyasīti. Atha kho rājā pasenadi kosalo bhaddāni yānaṃ abhirūpayitvā bhaddāhi bhaddāhi yānehi nagarakamabhiyāsi missarājānubhāvena mahesarājānubhāvena yena ārāmo te na pāyāsi. Yāvatikā yānassa bhūmi yānena gatvā yānāpi corohitvā pajjunatiko vā ārāmaṃ pāvesi. Atha ca kho rājā pasenadi kosalo ārāme siṅghavihāraṃ anusaṅkamamāno anuvicaramāno rukkhamūlāni pāsādikāni pasādanīyāni ambasathāni apaniggothāni vijanavatāni manussarahaseyyakāni paṭisallānārāmarūpāni. Dissamānā bhagavantaṃ evaṃ ārabbhasatthi uddhamadhi: Imāni kho tāni rukkhamūlāni pāsādikāni pasādanīyāni ambasathāni apaniggothāni vijanavatāni manussarahaseyyakāni paṭisallānārāmarūpāni. Yattha sutaṃ mayantaṃ bhagavantaṃ payirupāsāma arahantaṃ sammāsambuddhanti. Atha kho rājā pasenadi kosalo dīpaṅkarāyanaṃ āmantesi: Imāni kho dīpaṅkarāyana tāni rukkhamūlāni pāsādikāni pasādanīyāni ambasathāni apaniggothāni vijanavatāni manussarahaseyyakāni paṭisallānārāmarūpāni. Yattha supaṃ mayantaṃ bhagavantaṃ payirupāsāma arahantaṃ sammāsambuddhaṃ. Kahaṃ nu kho dīpaṅkarāyana etarahi so bhagavā viharati arahaṃ sammāsambuddhoti. Antimaṃ rājā mettārūpaṃ nāma saccānanigamo. Tattha so bhagavā etarahi viharati arahaṃ sammāsambuddhoti. Kivā dūre pana dīpaṅkarāyana nagarakama Midaṃ rūpaṃ nāmaṃ sacchānaṃ nigamo hotīti. Na dūre mārassa tīṇi yojanāni atikkāti. Divā tāvakā tena gantunti. Divā tāvakā tena gantunti. Tena hi dhammakārayāna yosi pattadāni pattadāni ñāṇāni gamittamā mayaṃ taṃ bhagavantaṃ dassanāya arahantaṃ sammāsambuddhanti. Evaṃ dvādikoṭikārayāno niyopasinnacittā kusalassa visuddhavā pattadāni pattadāni ñāṇāni yosi āpetvā niyopasinnacittaṃ kusalassa parivāreti. Yuttāni kho divā pattadāni pattadāni ñāṇāni yatthāyāni kālamiññatīti. Atha kho rājā pasenadi kosalo pattadaṃ ñāṇaṃ abhilabhitvā pattadehi pattadehi ñāṇehi nānārakamā yena midaṃ rūpaṃ nāmaṃ sacchānaṃ nigamo hoti nāmāyāti. Teneva divā tāvakā tena midaṃ rūpaṃ nāmaṃ sacchānaṃ nigamaṃ samāpuṇi yena nāma hoti nāmāyāti. Yāvatikā ñāṇassa bhūmi ñāṇena gatavā ñāṇampi chorayitvā paṭigho vā āramaṃ bhāveti. Tena kho pana samayena samahulā bhikkhū abbhugacchi saṅgamanti. Atha kho rājā pasenadi kosalo yena te bhikkhū tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā te bhikkhū idamavoca: Khaṇu kho bhante etarahi so bhagavā viharati arahaṃ sammāsambuddho. Dassanakammatti mayaṃ taṃ bhagavantaṃ arahantaṃ sammāsambuddhanti. Eso mahārājā vihāro saṃvattadvāro tena passato upasaṅkamitvā ādaramāno āliṅgaṃ visechitvā okāsitvā ekalaṃ ākūtiyī vivarissati bhagavā te dvāranti. Atha kho rājā pasenadi kosalo tatheva khikkissa uṇhissa dīgharattakārayānassa bhāveti. Atha kho dīgharattakārayānassa itthāro hoti: Rahāyāti kho tāni rājā idheva tāni mayā dhātabbanti. Atha kho rājā pasenadi kosalo yena so vihāro saṃvattadvāro tena passato upasaṅkamitvā ādaramāno āliṅgaṃ pavisechitvā okāsitvā ekalaṃ ākūtiyī vivarissati bhagavā dvāraṃ. Atha kho rājā pasenadi kosalo vihāraṃ pavisetvā bhagavato pādesu sirasā nipetvā bhagavato pādāni mukhena ca parisumbati. Pāṇinā ca parisumbāyati. Nāmissa sāvake rājāyaṃ bhante pasenadi kosalo rājāyaṃ bhante pasenadi kosaloti. Kiṃ pana tvaṃ mahārājā dvāvassaṃ paṭṭhamāno imasmiṃ santike evameva paṭinissakāraṃ karosi mattupāhāraṃ upaṭṭhasetīti. Atha kho me bhante bhagavā dhammanāyo hoti sammāsambuddho bhagavā svākkhāto bhagavatā dhammo supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅghoti. Idaṃ yaṃ bhante passāmi eke samaṇabrāhmaṇe pariyādākataṃ brahmacariyaṃ caranti. Dasāpi vassāni vīsāpi vassāni tisāpi vassāni sattariṃsāpi vassāni. Te bhante nāyasamayena suṇātha suvirahitā kappitakesamatthupāsāya kāmaguṇehi sammappaṇītā samyageva buddhaparisārinti. Idaṃ panāhaṃ bhante bhikkhu passāmi yāvajīvaṃ ābhāṇakoṭikaṃ paripuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ caranti. Na kho panāhaṃ bhante ito bahiddhā ahiṃsaṃ evaṃ paripuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ samanupassāmi. Ayampi kho me bhante bhagavati dhammanāyo hoti sammāsambuddho bhagavā svākkhāto bhagavatā dhammo supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅghoti. Vūna ca paraṃ bhante rājānopi rājubhi vivaranti, khattiyyāpi khattiyeyhi vivaranti, brāhmaṇāpi brāhmaṇeyhi vivaranti, gahapatyopi gahapatiyeyhi vivaranti, mātāpi puttena vivarati, puttopi mātarā vivarati, pitāpi puttena vivarati, puttopi pitarā vivarati, bhātāpi bhaginiyā vivarati, bhaginīpi bhātarā vivarati, sahāyopi sahāyena vivarati. Idapanaṃ bhante bhikkhu passāmi samaggena sammodamāne avivadamāne giriyodakipuṭṭhiṃ yamiyāpiyā cakkhuṃ sampassanti viharanti. Na kho panāhaṃ bhante ito bahiddhā aññaṃ evaṃ samaggaṃ parittaṃ samanupassāmi. Ayampi kho me bhante bhagavati dhammanuyyāyo hoti. Sammāsambuddho bhagavā, svākkhāto bhagavatā dhammo, supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅghoti. Phunaca panāhaṃ bhante ārāme nārāmaṃ uyyāne nauyyānaṃ anusaṅkamāmi anuvijjarāmi. So yaṃ tattha passāmi ekasamanabrāhmaṇe khīṇe rukkhe dubbale uppannopanugghajāte dhammane tathāgatassa na viyameyya cakkhuṃ bandhati jhānassa dassanāya. Tasmā ca bhante ṭhātu hoti. Atha ime āyasmanto anabhipetavā brahmacariyaṃ caranti. Atthi vā tesaṃ kiñci pāpaṃ kammaṃ kataṃ pariyesanaṃ. Tathā ime āyasmanto kiṃsarūkā uppannā dubbalā uppannopanugghajātā dhammane tathāgatassa na viyameyya cakkhuṃ bandhati jhānassa dassanāyāti. Tayhaṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadāmi. Kiṃ nu kho tumhe āyasmanto kiṃsarūkā dubbalā uppannopanugghajātā dhammane tathāgatassa na viyameyya cakkhuṃ bandhati jhānassa dassanāyāti. Te evamāhesu. Bhāṇukāraho no mahārājāti. Idapanaṃ bhante bhikkhu passāmi hatthapahāte udakaudake abhiratarūpe pītaittariye aposake paṇḍarome paradattahute migaputtena cetasā viharanti. Tasmā ca bhante ṭhātu hoti. Atha ime āyasmanto tassa bhagavato sāsane uḷāraṃ pubbenābharaṃ visesaṃ jānanti. Tathā hi ime āyasmanto hatthapahātā udakaudakā abhiratarūpā pītaittariyaposakā paṇḍaromā paradattahutā migaputtena cetasā viharantīti. Ayampi kho me bhante bhagavati dhammanuyyāyo hoti. Sammāsambuddho bhagavā, svākkhāto bhagavatā dhammo, supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅghoti. Phunaca panāhaṃ bhante rājagahiko muktavāseṭṭho pahomhi. Ghātettāyaṃ vā ghātetuṃ, jāpetāyaṃ vā jāpetuṃ, pabbājetāyaṃ vā pabbājetuṃ. Tasmā ca bhante antahakaraṇe nisinnassa antaraṇṭaraṃ opādanti. So yaṃ na labhāmi, mā me bhonto antahakaraṇe nisinnassa antaraṇṭaraṃ opādiṭṭhā. Kataṃ pariyosānaṃ me bhonto āgamentūti. Tasmā ca bhante antaraṇṭaraṃ opādanti. Idapanaṃ bhante bhikkhu passāmi. Yasmiṃ samaye bhagavā anekasattayā parittāya dhammaṃ deseti, neva tasmiṃ samaye bhagavato sāvakānaṃ khippasaddo vā hoti, okāsittasaddo vā. Bhūtapubbaṃ bhante bhagavā anekasattayā parittāya dhammaṃ deseti. Tatra bhagavato sāvako okāsi. Dveme aññataro sabrahmacariyanuggena ghātesi. Apasaro āyasmā hotu, māyasmā satthamaghāsi, tattha no bhagavā dhammaṃ desetīti. Tasmā ca bhante ṭhātu hoti. Icchariyaṃ vata bho, abbhutaṃ vata bho, āṭānṭena vata khīṇā bho, asaddhena evaṃ suvinītā parisā bhavissatīti. Na kho panāhaṃ bhante ito bahiddhā aññaṃ evaṃ suvinītaṃ parisaṃ samanupassāmi. Ayampi kho me bhante bhagavati dhammanāyo hoti sammāsambuddho bhagavā, svākkhāto bhagavatā dhammo, supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho ti. Punassaparaṃ bhante passāmi, yaṃ kiñci khattiyaṃ bhante nibbune kaṭṭhaparaṃ pavāre valaviṭṭhirūpe tipiṇḍanāmiññe caranti paññakatena diṭṭhigatāni, te suṇanti. Samaṇo khalu bho gotamo mukhānāmāgamma vā nikkhamma vā uttariṃsatīti. Te paññapetiṃ karonti. Imaṃ mayaṃ pañña samaṇa gotamaṃ upasaṅkamitvā bhuñjissāma. Evaṃ cino putto evaṃ byākarissati. Evamassa mayaṃ vādaṃ āropissāma. Evaṃ cepi no putto evaṃ byākarissati. Evampissa mayaṃ vādaṃ āropissāmāti. Te suṇanti. Samaṇo khalu bho gotamo mukhānāmāgamma vā nikkhamma vā uddhaṭṭhoti. Tena bhagavā tenupasaṅkamanti. Te bhagavā dhammayaṃ gāthāya sannassiti. Samādappi samuddeseti, samāpatteti. Te bhagavā dhammayaṃ gāthāya sannassitā samādapitā samuddesitā sampahāsitā, na ceva bhagavantaṃ paññapussanti. Kuto vādaṃ āropissanti? Iñjayathu bhagavato sāvakā sampassanti. Ayampi kho me bhante bhagavati dhammanāyo hoti sammāsambuddho bhagavā, svākkhāto bhagavatā dhammo, supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho ti. Punassaparaṃ bhante passāmi, yaṃ kiñci brāhmaṇa bhante bhiyallākhapaṭipaṇidhi samaṇa bhante nibbune kaṭṭhaparaṃ pavāre valaviṭṭhirūpe tipiṇḍanāmiññe caranti paññakatena diṭṭhigatāni, te suṇanti. Samaṇo khalu bho gotamo mukhānāmāgamma vā nikkhamma vā uttariṃsatīti. Te paññapetiṃ karonti. Imaṃ mayaṃ pañña samaṇa gotamaṃ upasaṅkamitvā bhuñjissāma. Evaṃ cino putto evaṃ byākarissati. Evamassa mayaṃ vādaṃ āropissāma. Evaṃ cepi no putto evaṃ byākarissati. Evampissa mayaṃ vādaṃ āropissāmāti. Te suṇanti. Samaṇo khalu bho gotamo mukhānāmāgamma vā nikkhamma vā uddhaṭṭhoti. Tena bhagavā tenupasaṅkamanti. Te bhagavā dhammayaṃ gāthāya sannassiti samādapeti samuddeseti sampahāsiti. Te bhagavā dhammayaṃ gāthāya sannassitā samādapitā samuddesitā sampahāsitā, na ceva bhagavantaṃ paññapussanti. Kuto vādaṃ āropissanti? Iñjayathu bhagavantaṃ yeva okāsaṃ yācanti akālasamaṇāganeyyaṃ pabbajāya. Te bhagavā pabbajiti. Te tattha pabbajitā samaṇā ekamupagatā appamattā ātāpino pahitattā viharanto ārakkhitasīlā yasassāya kulaputā sabbadeva akālasamaṇāganeyyaṃ pabbajati. Tadanuttaraṃ brahmacariyapariyosānaṃ diṭṭhiva dhammetayaṃ paññāsiṃ upasampajja viharanti. Te evamāhesu: Manaṃ vata bho dassāma, manaṃ vata bho panassāma. Mayaṃ hi pubbe asamanā va samaṇā samaṇamāti paṭijānīma. Abrāhmaṇā va samaṇā brāhmaṇamāti paṭijānīma. Anarahanto va samaṇā arahantamāti paṭijānīma. Idāni kho mā samaṇā, idāni kho mā brāhmaṇā, idāni kho mā arahantoti. Ayampi kho me bhante bhagavati dhammanāyo hoti sammāsambuddho bhagavā, svākkhāto bhagavatā dhammo, supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅghoti. Punassaparaṃ bhante imehi tattha purāṇaṭṭhapadayo mama bhantā mama yānā ahaṃ paṭisañjīvikāya dātā yasassa āhantā. Atha cha pana no tattha mayhe nibbhesakāraṃ karonti yattha bhagavati buddhapubbaṃ bhante senaṃ abhuyato samaṇo Ime ca itthitattha purāṇā dabbadayo vimaddamāno ñātaradhamme sampāde āvattati vattaṃ upakassī. Atha kho bhante ime itthitattha purāṇā dabbadayo bahudevā rattena byaṅkateyya vidhinamitvā yato hoti bhagavā tato sīsaṃ katvā mamparato karitvā nibbēsentu. Tesaṃ paccaṃ panidattā hoti. Iccetiyaṃ vata bho amuttaṃ vata bho ime itthitattha purāṇā dabbadayo mama bhattā mama yānā mahattājivikāya dattā yasasā ahattā atha cha pana no dattā mayhaṃ nipecakāraṃ karonti yathā bhagavāti. Atha ime āyanto tassa bhagavato sāsane uḷāraṃ pubbe anāparaṃ viditaṃ jānantīti. Ayampi kho me bhante bhagavati dhammavinayo hoti. Sammāsambuddho bhagavā svākkhāto bhagavatā dhammo supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅghoti. Puna-ca paraṃ bhante bhagavāpi khattiyo ahampi khattiyo, bhagavāpi gosalo ahampi gosalo, bhagavāpi āsītiko ahampi āsītiko. Yampi bhante bhagavāpi khattiyo ahampi khattiyo, bhagavāpi gosalo ahampi gosalo, bhagavāpi āsītiko ahampi āsītiko. Iminā vārāmahi vayaṃ bhante bhagavati paramānipaccakāraṃ kātumettupahāraṃ upaṭṭhāsito. Handa jānāti mayaṃ bhante kaccaṃ bahu kaccaṃ mayaṃ bahu karaṇīyāti. Yaṃ jānāsi tvaṃ mahārāja kālamiññāsīti. Atha kho rājā paccassosuṃ. Gosalo uṭṭhāya saraṇaṃ bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā abhikkāmi. Atha kho bhagavā sīlabbatattha āriyo paccassosuṃ. Etaṃ gosalo rājā bhikkhuṃ āmantesi. Eso bhikkhave rājā paccassosuṃ. Gosalo dhammasaṅgaṇī bhāsetvā uṭṭhāya saraṇamakaṃsu. Ukkanāta bhante dhammasaṅgaṇī. Byāpuṇāta bhante dhammasaṅgaṇī. Dhārita bhikkhave dhammasaṅgaṇī. Atha ca idāni bhikkhave dhammasaṅgaṇī ādidhammasaṅgaṇīyakānīti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Dhammasaṅgaṇīyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Navamaṃ. Kaṇhakaṭṭhālasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Uruññāyaṃ viharati Kaṇhakaṭṭhāle mrigadāye. Tena kho pana samayena rājā paccassosuṃ. Gosalo uruññaṃ anuppatto hoti kenacideva karaṇīyena. Atha kho rājā paccassosuṃ. Gosalo iyaṃ tattha purisaṃ āmantesi. Ehi tvaṃ bho purisa yena bhagavā tenupasaṅkama. Upasaṅkamitvā mama vacanena bhagavato bhāsitassā vadāhi. Appamāṇaṃ appaṭiṅgaṃ lahuṭṭhānaṃ bahuṃ phāsuvihāraṃ pavussaṃ. Rājā bhante paccassosuṃ. Gosalo bhagavato bhāsitassā vadāti. Appamāṇaṃ appaṭiṅgaṃ lahuṭṭhānaṃ bahuṃ phāsuvihāraṃ pavussatīti. Evañca vatthāhi ca khīṇā bhante rājā paccassosuṃ. Gosalo pisāpattānaṃ buddhapararato bhagavantaṃ dassanāya upasaṅkamicchantīti. Evameva te kho so puriso ariyo paccassosuṃ. Gosalassa parisuddhāva yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ adhisitti. Ekamantaṃ adhisinno kho so puriso bhagavantaṃ idamavoca. Rājā bhante paccassosuṃ. Gosalo bhagavato bhāsitassā vadāti. Appamāṇaṃ appaṭiṅgaṃ lahuṭṭhānaṃ balaṃ phāsuvihāraṃ pavussati. Evañca vatthāhi ca khīṇā bhante rājā paccassosuṃ. Gosalo pisāpattānaṃ buddhapararato bhagavantaṃ dassanāya upasaṅkamicchantīti. Āsuṃ kho so vācā bhagini sakkuṇassa bhagini. Icchakkhīṇā rājā paccassosuṃ. Gosalo pisāpattānaṃ buddhapararato bhagavantaṃ dassanāya upasaṅkamicchantīti. Atha kho so vācā bhagini sakkuṇassa bhagini rājānaṃ paccassosuṃ. Gosalaṃ patthavihāre upasaṅkamitvā idamavocu. Tena hi mahārājā amhākampi vacanena bhagavato bhāsitassā vadāhi. Appamāṇaṃ appaṭiṅgaṃ lahuṭṭhānaṃ balaṃ phāsuvihāraṃ pavussaṃ. Tumhā ca bhante bhagini sakkuṇassa bhagini bhagavato bhāsitassā vadāti. Appapāraṃ appaṭighaṃ lahuṭṭhānaṃ balaṃ bhātuvihāraṃ pavussatīti. Adha kho rājā Pasenadi Kosalo vessāmittaṃ puttaṃ bhaṇāto yena bhagavā tenuppasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisinno. Ekamantaṃ nisinno kho rājā Pasenadi Kosalo bhagavantaṃ idamavoca: Somāsa bhante bhagini sakulassa bhagini bhagavato pāde sirasā vandanti. Appapāraṃ appaṭighaṃ lahuṭṭhānaṃ balaṃ bhātuvihāraṃ pavussatīti. Kiṃ pana mahārājā somāsa bhagini sakulassa bhagini iyaṃ duṭṭhaṃ na laddhunti. Āvuso kho bhante somāsa bhagini sakulassa bhagini esā kilā rājā Pasenadi Kosalo vessāmittaṃ puttaṃ bhaṇāto bhagavantaṃ dassanāya upasaṅkamissatīti. Adha kho bhante somāsa bhagini sakulassa bhagini maṃ paṭṭhapihāre upasaṅkamitvā idamavocu: Tena hi mahārājā amhākampi vacanena bhagavato pāde sirasā vandāhi. Appapāraṃ appaṭighaṃ lahuṭṭhānaṃ balaṃ bhātuvihāraṃ pavussaṃ. Somāsa bhagini sakulassa bhagini bhagavato pāde sirasā vandanti. Appapāraṃ appaṭighaṃ lahuṭṭhānaṃ balaṃ bhātuvihāraṃ pavussatīti. Sukhiniyyā hontu tā mahārājā somāsa bhagini sakulassa bhaginīti. Atha kho rājā Pasenadi Kosalo bhagavantaṃ idamavoca: Sutaṃ me dhammaṃ dissamāno Gotamo evamāhānanti: So samaṇo vā brāhmaṇo vā yo sabbaññutapadassa apparisetaṃ ñāṇadassanaṃ paṭisallesati, netaṃ dānaṃ vijjatīti. Ye te bhante evamāhaṇu: Samaṇo Gotamo evamāhānanti, so samaṇo vā brāhmaṇo vā yo sabbaññutapadassa apparisetaṃ ñāṇadassanaṃ paṭisallesati, netaṃ dānaṃ vijjatīti. Keci te bhante bhagavato vuttavādino, nāssa bhagavantaṃ buddhena paccekkanti, dhammañca sādhukaṃ karonti, nāssa koci sahadhammiko vādanuvādo kāyacaṃ dānaṃ ākacchatīti. Ye te mahārājā evamāhaṇu: Samaṇo Gotamo evamāhānanti, so samaṇo vā brāhmaṇo vā yo sabbaññutapadassa apparisetaṃ ñāṇadassanaṃ paṭisallesati, netaṃ dānaṃ vijjatīti. Na me te vuttavādino appaccekkanti, sā pana bhante ajjhattā abbhutināti. Atha kho rājā Pasenadi Kosalo vitaraṭṭhirūpaṃ senāpatiṃ āmanteti: Kho nu kho senāpati imaṃ gāthaṃ vatthuṃ rājante pure abbhutayantīti. Sañjayo mahārājassa brāhmaṇo akāsakuṭṭhoti. Atha kho rājā Pasenadi Kosalo aññataraṃ purisaṃ āmanteti: Ehi tvaṃ bho purisa mama vacanena sañjayaṃ brāhmaṇaṃ akāsakuṭṭhaṃ āmantehi. Rājā taṃ bhante Pasenadi Kosalo āmantehīti. Evaṃ devāti kho so puriso tiyo Pasenadissa Kosalassa paṭissutvā yena sañjayo brāhmaṇo akāsakuṭṭho tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā sañjayaṃ brāhmaṇaṃ akāsakuṭṭhaṃ idamavoca: Rājā taṃ bhante Pasenadi Kosalo āmantetīti. Atha kho rājā Pasenadi Kosalo bhagavantaṃ idamavoca: Siyā nu kho bhante bhagavatā iyañceva kiñci senāyasā cittaṃ adesañca no aññathāpi paccakkhisseyya. Yathākatthaṃ pana bhante bhagavā paṭijānāti vācaṃ bhāsitāti. Evaṃ kho ayaṃ mahārājā paṭijānāmi vācaṃ bhāsitaṃ. Natthi so samaṇo vā brāhmaṇo vā so sakketīva sabbaṃ jñāsati sabbaṃ dekhiti, netaṃ dānaṃ vijjatīti. Heturūpaṃ bhante bhagavā āha. Saheturūpaṃ bhante bhagavā āha. Natthi so samaṇo vā brāhmaṇo vā yo sakketīva sabbaṃ jñāsati sabbaṃ dekhiti, netaṃ dānaṃ vijjatīti. Cattāro me bhante vaṇṇā khattiya brāhmaṇā vassa sutā. Evesaṃ nu kho bhante catunnaṃ vaṇṇānaṃ siyā viseso siyā nānākaraṇanti. Cattāro me mahārājā vaṇṇā khattiya brāhmaṇā vassa sutā. Evesaṃ kho mahārājā catunnaṃ vaṇṇānaṃ dve vaṇṇā ekamekāyanti khattiyassa brāhmaṇassa. Yadidaṃ vātarāpesuṭṭhānaṃ esañcikaṃ māsābhisekaṃ mahānīti. Nāhaṃ bhante bhagavantaṃ tiṭṭhadhammikaṃ pucchāmi. Samparayyikāhaṃ bhante bhagavantaṃ pucchāmi. Cattāro me bhante vaṇṇakhattiya brāhmaṇā viddhātuttā. Iminā nu kho bhante catunnaṃ vaṇṇānaṃ tiyā vidito tiyā nānākaraṇanti. Pacchimāni mahārāja paraṇiyaṅgāni. Katamāni pañca? Idha mahārāja bhikkhu tato hoti daṭṭheti tathāgatassa buddhe. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Appamāṇo hoti appaṭighāto sammāvipākaniya gahaṇīya samannāgato natthidāya nisuṇāya majjhimāya paṭinikkhamāya ajāto hoti amāyāvī yathābhūtaṃ ñāṇaṃ avigatavasatthaññeva viññussubhā sabrahmacārisu. Āraddhaviriyo hoti akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya kusalānaṃ dhammānaṃ upasampadāya dhammavaraparikkhāmo anekatāturo kusalesu dhammesu paññavā hoti udayatthakaminiya paññāya samannāgato ariyāya nibbindikāya sammādukkhikkayagaminiyā. Imāni kho mahārāja pañca paraṇiyaṅgāni. Cattāro me mahārāja vaṇṇakhattiya brāhmaṇā viddhātuttā. Tisaṃsu me pañcahi paraṇiyaṅgehi samannāgatā. Ettha pana tesaṃ aṭṭhatikārattaṃ hitāya sukhāyāti. Cattāro me bhante vaṇṇakhattiya brāhmaṇā viddhātuttā. Tisaṃsu me pañcahi paraṇiyaṅgehi samannāgatā. Ettha pana tesaṃ bhante tiyā vidito tiyā nānākaraṇanti. Ettha kho nesaṃ mahārāja padāna vimattaṃ vadāmīti. Yathā bhikkhu mahārāja dvehatthi dhammā vā aṭṭhadhammā vā ghodhammā vā sudantā suvinītā dvehatthidhammā vā aṭṭhadhammā vā ghodhammā vā adantā avinītā. Taṃ kiṃ maññasi mahārājā? Ye te dvehatthidhammā vā aṭṭhadhammā vā ghodhammā vā sudantā suvinītā, abhintu te dantā vā dantakāraṇaṃ karisseyyuṃ, dantā vā dantabhūme sampāpuṇeyyuṃ. Evaṃ bhante. Ye pana te dvehatthidhammā vā aṭṭhadhammā vā ghodhammā vā adantā avinītā, abhintu te adantā vā dantakāraṇaṃ karisseyyuṃ, adantā vā dantabhūme sampāpuṇeyyuṃ. Tethāpi te dvehatthidhammā vā aṭṭhadhammā vā ghodhammā vā sudantā suvinītāti. No hitaṃ bhante. Evameva kho mahārājā yantaṃ sattena pattabbaṃ appamādena asaṭṭhena amāyāvinā āraddhaviriyena paññavatā taṃ vata saddo bhavābādho saddo māyāvī kusito dubbañño pāpuṇissatīti. Netaṃ dānaṃ vijjatīti. Heturūpaṃ bhante bhagavā āha. Saheturūpaṃ bhante bhagavā āha. Cattāro me bhante vaṇṇakhattiya brāhmaṇā viddhātuttā. Tisaṃsu me pañcahi paraṇiyaṅgehi samannāgatā. Tisaṃsu sammappadānā. Ettha pana tesaṃ bhante tiyā vidito tiyā nānākaraṇanti. Ettha kho nesaṃ mahārājā na kiñci nānākaraṇaṃ vadāmi. Yadidaṃ vimuttiyā vimuttiṃ, seyyathāpi mahārājā puriso sukhaṃ sākakkhaṇḍaṃ ādāya ekaṃ abhinipateyya tejo pādukareyya. Athāparo puriso sukhaṃ sākakkhaṇḍaṃ ādāya ekaṃ abhinipateyya tejo pādukareyya. Athāparo puriso sukhaṃ ambhākakkhaṇḍaṃ ādāya ekaṃ abhinipateyya tejo pādukareyya. Athāparo puriso sukhaṃ udumbarakkhaṇḍaṃ ādāya ekaṃ abhinipateyya tejo pādukareyya. Taṃ kiṃ maññasi mahārājā? Tiyā nu kho tesaṃ ekena nānādhātuto abhinipatanāni kiñci nānākaraṇaṃ. Issiyā vā issivānena vā vaṇṇaṃ āpāya vā āpatti. No hitaṃ bhante. Evameva kho mahārājā yantaṃ tejaṃ viriyaṃ nimmānantiṭṭhaṃ padānābhinipataṃ, nāhaṃ tatra kiñci nānākaraṇaṃ vadāmi. Yadidaṃ vimuttiyā vimuttinti. Heturūpaṃ bhante bhagavā āha. Saheturūpaṃ bhante bhagavā āha. Kiṃ pana bhante atthi devāti. Kiṃ pana tvaṃ mahārājā evaṃ vadesi. Kiṃ pana bhante atthi devāti. Yadi vā te bhante devā āgantaṃ idhattaṃ, yadi vā anāgantaṃ idhattaṃ. Ye te mahārājā devā sabyāpecchā, te devā āgantaṃ idhattaṃ. Ye te devā abyāpecchā, te devā anāgantaṃ idhattanti. Evaṃ uttaraṃ vadatu bho senāpati bhagavantaṃ idhamavoca. Ye te bhante devā sabyāpecchā āgantaṃ idhattaṃ, te devā. Ye te devā abyāpecchā anāgantaṃ idhattaṃ, te devetamhatthānaṃ savesanti vā pabbājesanti vāti. Atha kho ayaṃ sammāto anantassā idaṃ atha ahosi. Ayaṃ kho vadatu bho senāpati ariyo patiṭṭhaṃ kosalassa putto ayaṃ bhagavato buddho. Yaṃ kho kālo yaṃ buddho buddhena āmanteyāti. Atha kho ayaṃ sammā ānando vadatu bhagavantaṃ senāpatiṃ āmantesi. Tena hi senāpati tiṃ yevetta vippasissāmi, yattha tikkhameyya tattha na byākareyāti. Taṃ kiṃ maññasi senāpati, yaṃ vata ariyo patiṭṭhaṃ kosalassa vijitaṃ, yattha sa rājā patiṭṭhāsi kosalo ittariyādhipaccaṃ ādiccaṃ kāresi, pahoti tattha rājāpati kosalo samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā puññavantaṃ vā apuññavantaṃ vā brahmacariyavantaṃ vā abrahmacariyavantaṃ vā tamhatthānaṃ savetuṃ vā pabbājetuṃ vāti. Yaṃ vata bho ariyo patiṭṭhaṃ kosalassa vijitaṃ, yattha sa rājā patiṭṭhāsi kosalo ittariyādhipaccaṃ ādiccaṃ kāreti, pahoti tattha rājā patiṭṭhāsi kosalo samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā puññavantaṃ vā apuññavantaṃ vā brahmacariyavantaṃ vā abrahmacariyavantaṃ vā tamhatthānaṃ savetuṃ vā pabbājetuṃ vāti. Taṃ kiṃ maññasi senāpati, yaṃ vata ariyo patiṭṭhaṃ kosalassa avijitaṃ, yattha sa rājā patiṭṭhāsi kosalo na ittariyādhipaccaṃ ādiccaṃ kāreti, tattha pahoti rājā patiṭṭhāsi kosalo samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā puññavantaṃ vā apuññavantaṃ vā brahmacariyavantaṃ vā abrahmacariyavantaṃ vā tamhatthānaṃ savetuṃ pabbājetuṃ vāti. Yaṃ vata bho ariyo patiṭṭhaṃ kosalassa avijitaṃ, yattha sa rājā patiṭṭhāsi kosalo na ittariyādhipaccaṃ ādiccaṃ kāreti, na tattha pahoti rājā patiṭṭhāsi kosalo samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā puññavantaṃ vā apuññavantaṃ vā brahmacariyavantaṃ vā abrahmacariyavantaṃ vā tamhatthānaṃ savetuṃ vā pabbājetuṃ vāti. Taṃ kiṃ maññasi senāpati, sutā te devā tāvatiṃsāti. Evaṃ bho sutā me devā tāvatiṃsā, idāpi buddhāriyaṃ patiṭṭhānena kosalena sutā devā tāvatiṃsāti. Taṃ kiṃ maññasi senāpati, pahoti rājā patiṭṭhāsi kosalo deve tāvatiṃse tamhatthānaṃ savetuṃ vā pabbājetuṃ vā. Dassanaṃ me bho rājā patiṭṭhāsi kosalo deve tāvatiṃse na pahosi. Kuto pana tamhatthānaṃ savessati vā pabbājessati vāti. Evameva kho senāpati, ye te devā sabyāpecchā āgantaṃ idhattaṃ, te devā. Ye te devā abyāpecchā anāgantaṃ idhattaṃ, te deve dassanāyapi na bhavanti. Kuto pana tamhatthānaṃ savesanti vā pabbājessanti vāti. Atha kho rājā patiṭṭhāsi kosalo bhagavantaṃ idhamavoca. Kho nāma ayaṃ bhante bhikkhūti. Ānando nāma mahārājāti. Ānando vattabbo, ānandarūpo vattabbo. Heturūpaṃ bhante āyasmā ānando āha. Saheturūpaṃ bhante āyasmā ānando āha. Kiṃ pana bhante atthi brahmāti. Kiṃ pana tvaṃ mahārājā evaṃ vadesi. Kiṃ pana bhante atthi brahmāti. Yadi vā so bhante brahmā āgantaṃ idhattaṃ, yadi vā anāgantaṃ idhattanti. Yo so mahārājā brahmā sabyāpeccho, so brahmā āgantaṃ idhattaṃ. Yo so brahmā abyāpeccho, so brahmā anāgantaṃ idhattanti. Atha kho ayaṃ dhataraṭṭho puriso rājānaṃ patiṭṭhāsi kosalaṃ idhamavoca. Tiṃsayo mahārājā brahmaṇo ākāsagutto āgatoti. Atha kho rājā patiṭṭhāsi kosalo tiṃsayaṃ brahmaṇaṃ ākāsaguttaṃ idhamavoca. Kho nu kho brāhmaṇā imaṃ gāthaṃ vatthu rājन् te pure abbhudayahāsīti. Vadatu bho mahārājā senāpatīti. Vadatu bho senāpati, evamāha. Tiṃsayo mahārājā brahmaṇo ākāsaguttoti. Atha kho aññataro puriso rājādhipati naḷiṃ kosalaṃ idamavoca: Janakālo mahārājāti. Atha kho rājādhipati naḷiṃ kosalo bhagavatā idamavoca: Sabbaññutaṃ mayaṃ bhante bhagavatā abhujjhima, sabbaññutaṃ bhagavā byākarati. Kiñca panāmakaṃ rocati vikamati ca tiṇasamā attamanā. Sādhu vāti sotthi mayaṃ bhante bhagavatā abhujjhima, sādhu vāti sotthi bhagavā byākarati. Kiñca panāmakaṃ rocati vikamati ca tiṇasamā attamanā. Atthīti va mayaṃ bhante bhagavatā abhujjhima, atthīti ve bhagavā byākarati. Kiñca panāmakaṃ rocati vikamati ca tiṇasamā attamanā. Atthi byāmaṇaṃ mayaṃ bhante bhagavatā abhujjhima, atthi byāmaṇaṃ bhagavā byākarati. Kiñca panāmakaṃ rocati vikamati ca tiṇasamā attamanā. Yaṃ yadivacaṃ mayaṃ bhagavatā abhujjhima, tadeva bhagavā byākarati. Kiñca panāmakaṃ rocati vikamati ca tiṇasamā attamanā. Handa jānāmi mayaṃ bhante kiñca mā bhū kiñca mayaṃ bhū karaṇīyanti. Yathāraṇi tvaṃ mahārājā kālaṃ viññāsīti. Atha kho rājādhipati naḷiṃ kosalo bhagavato bhāsitaṃ abhinanditvānumoditvā uṭṭhāyāsanā bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā abhikkāmīti. Kaṇṭakatalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Dasamaṃ. Rājāviggo niṭṭhito. Catuttho dasuttānaṃ. Ghaṭikāro ratapālo maggādhiko madhuriyaṃ, bodhi aṅgulimālo ca piyajātapahiddhikaṃ, dhammacetiyaṃ suddhiṃ ca dasamaṃ kaṇṭakatalaṃ.